yapmaya gerek yok. Bu gördüğünüz çuval 20 dakikada doldu. Boş, hızlandırılmış boş. Bataryası elimde gördüğünüz gibi 2 kilo, gayet hafif. Güzelce topluyorum çayı. Gördüğünüz gibi hiç dökmüyor. Gayet seri motor. Eski modele nazaran yenisi süratli. Çay kesmede herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi çay dökmeden 20 dakika içerisinde şu çuval dolmuş durumda. Bu gördüğünüz motor 2 kilo. Bataryası hariç. Batarya belimde. Bu batarya 4 saate yakın gidiyor şarjı. Evet, tekrar çekmeye devam ediyoruz. Evet, kullanıcısına tavsiye ediyoruz. Boş. Rize Tarım'da, Rize Ziraat Tarım'da satılmaktadır bu motor. Saygılar.